God is good. The Lord is good. All the time. Nawasalimia mchamba. Nawakwani mwazimu ya moyo. Kero mwantanga ilega. Iga. Nasaya utobakira. Toikire waniga. Towa sasimu ama nene saya. Tenaro utobakira. Eso wangima. Amen. Tabia na maisha. Ncheke Mungu ati esawa tero ukoyo wanyete antarisi. Amasase ay wono aya omoyone Yesu kare amona nche amasasa seyenkoro. Tú sabes, mochenta tango wakera, yamana rado muy macho. Okonya wana wago, owasiseni, oriuro entema, mokonya wana, oriuro entesikia etaneki yomba, mokonya wana, owasiseni, okonya wandu wosi, oriente karo, oriente yotara, makonya wana, oritata, osentinga tiawa, obamakatia kitindia, kene wasome, kene watokonya weimoni, otoseni, otuagatentiatioti, okonya wana wago, tendo wasiseni, tendo wakonya. Nasabi tata tuame, ebi bebeito, otuamele, tata kuate kiriga, todo wakera muyamana, wetera maninga Yesu Kristo. Amen. Thank you, Sante. God is good. All the time. That's how angels come. Amen? Amen. Some of you have grown in the village, you think angels must be in white. So yeah, that's how angels come, and we appreciate God for everything. O aquerambu ya mono